This video is specially for this idiot, the person of Apostle Kasi Chukwu, wey dey tag himself as apostle. Now, Apostle Kasi, I don't know why, I don't need to put apostle for your name. We don't know where you fall put. Bat no resemble bird, e no resemble animal. Na im make people no dey gree chop am. Dem come dey look am somehow, whether e be like say this, which kind animal be this? You say you no fall for pastor, you no fall for plugger, you no fall for Yahoo, you no fall for anything. You be just craze wey be say you just dey the social media space, eh? Wey don use collect offering money from im members for im church. Take dey buy MB or data, eh? Take dey talk rubbish. You be that kind person wey be say dey hustle, dey take the name of God, eh? Take dey hustle. People like you, Kasi, eh? Na you make, na you people like you, na you give chance to the person of Prof S. Take dey call every man of God in Nigeria, eh? Charlatan or vagabond. You dey hear me? And you sef na one of them. And you sef na, you be one of them. Wey be say na do this. When make Prof S dey cause. Now, in reality, eh, make I just tell you, you, Kasi. This issue of Prophet Jeremiah and Ruth Matthew, eh, if all the whole world dey talk, eh, make person like you, eh, just shut up your mouth. You no get what to talk. Shut up your mouth, Kasi. I say, make you, me, MC, ladies and gentlemen, I say, shut up your mouth. You no get mouth to take talk. Yes, when the hand of the man of God, Prophet Jeremiah, touch you for station, say they arrest you. After you come outside for station, say they don bail you, or you don bail yourself. Why you no come up on the social media, do video on your arrest and why they arrest you and the rest? You just dey there, dey blab. No worry. The next video I wan drop now, I go play your audio, eh? Video wey only you do, take tender apology to the man of God. The same you wey tender apology now, na you come dey wan carry the people for head. You dey call on different men of God. Allow the old man that they call Pastor Ayo Oritsejafor, eh, make he rest, relax for where he dey. No dey call, stop to dey call the name of the big, big men of God for inside this issue wey dey ground. You say they wan gain background. Now you don comot for the name of men of God now, na the Edo State governor. Now you come dey cry on the person of Obaseki to enter the matter. Ruth Matthew, na from Edo, did this, that, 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 this. Now you come want to use. You no get right to talk for this very matter. Now, I dey watch all your video. Since when this matter of Ruth Matthew and Prophet Jeremiah start, eh? All your words na indirect. No dey behave like coward. If you look very well, if I be coward, eh, I no go put my phone number and my WhatsApp number for the screen for people to call. Since when this matter dey so, those wey don feel, those wey watch my video finish, the ones wey mature enough, dem dey call me to see reasons with me. No be the ones wey be say dem go call, dem go dey insult me or dey swear swear. Make I make una understand for those of una wey dey swear on this very issue wey dey ground. Those wey dey pray for never good, no be who dem come swear for. You dey hear what I dey tell you so? Lock up. Since when una dey swear, so na say, ah, the more the energy. The more you dey swear, the more the energy. Based on my mindset, wetin I believe. You dey hear what I dey tell you so? No dey dey your Western world dey talk. People dey travel abroad, you never spend 1 year, 2 years. They don buy land for their community wey no reach 150,000. They don buy land there. You dey the Western world, you dey sleep street, you dey do shori. Dey sell tissue paper for street, dey sleep for cold. Then you enter one free Ultimax wey dey give you free wifi. You just use that take call social media and say na there you want to catch cruise. Use it, Prophet Jeremiah. But make I leave una first. The time go come, we go come to that one, oh. Because for the way the matter be now like this now, so no matter the man of God, eh, even come live, come do video, none of una won't even believe am. Because the mindset all of una get for the comment section, eh, na the mindset say make dem bring the man of God put for ground, make dem kill am. But make I tell una something, eh? Eh? Even armed robber sef, eh? E get right to the law. Na im make dem dey say, "Let the law take its place." I don tell una before, but you prophet Kasi. I know how we wan call apostle. Okay, okay, apostle of devil. Yes. Kasi himself. If na Yahoo you wan do, see the kind hair wey you even barb. Eh, see am. Pastor dey barb that be like rat wey be say fall for oil. See your body sef. If you wan be member of the church sef, una dey you wan do Yahoo, tell Yahoo, tell boys make you go join HK. I even sorry for the members wey be say you take dey do or whatever. Anytime you dey preach, na so if you no bring one problem or you no bring one politician matter come your church to come preach for Sunday, you go bring one person matter or you go bring pastor matter, you go do this one. All of us wey dey watch you, make we just tell you, you just dey do fine face, dey talk indirectly. You no tell, all your video dey do indirectly. If you call yourself man, say you no wan go back to the dungeon where the man of God arrest you, eh? Talk directly towards this man of God. Say you dey blast am the way other people, pluggers dey blast. Make you do like say you dey blast am. You only dey do video. Show me the CCTV footage. Are you not a prophet or a man of God? Why can't you just pray and see vision towards it? They indirectly dey talk say the man of God na faking am there. No dey talk indirectly. Cassie, the apostle of devil, no dey talk indirectly. Shut up. You don't get word or anything to say. Man just tell you, you don't get anything. You wan practice comedy? If you wan practice comedy, this kind person say somebody like you, somebody like you, eh? If they see that the comedian and MC Association of Nigeria, you no join. We cannot recruit people like you or accept your admission to become a comedian. People dey comment say, "Who is this comedian, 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 comedian?" Apostle Cassie, na you I dey talk to. You be illegal structure as far as I'm concerned. Illegal structure wey federal government or government for state no want say make e dey along the road. Na bulldozer I take dey demolish am. The pepper I say Prophet Jeremiah arrest you based on issue of Pastor Jomai Igosotu. Na him be the one wey you take dey do video dey talk. You wan use Ruth Matthew matter take dey cry am. Shut up until this matter ends. But if you no wan shut up, back to back, I get size for you. This one na just the phase one. You dey hear what I dey tell you so, Cassie? Different video wey you take dey swear, you dey call yourself man of God. I go still play the audio of wetin people don send me your audio, people wey don call you. Send me your audio of how you take dey swear for them. Who give you the right to even lay curse? You no go fit lay curse sef. You dey hear me? You open your mouth, you just dey do like rabbit wey don smoke finish. Yeah, there. You think say we no know say you dey take igbo? So you be na you be the number one president of igbo for the street. When you don take your Indian hemp, you just dey talk to people anyhow. So this matter between Prophet Jeremiah, Ruth Matthew, and the rest, eh? Or prophet, eh? May you, prophet, not talk inside. Na you be the strongest. Cassie, make Cassie not talk. Cassie, you no need to talk inside. This idiot. If you go to your comments book, eh? Then you dey read comment at all for the whole video. You go delete everything come out. You dey read the comment for your videos the way you dey post. You are a disgrace for your family. You dey hear me so? You be very disgrace. You be pikin wey suppose pass menstruation flow comot for mama body. You no know, eh? You no know at all. You just dey cage yourself, take dey do all whatever. And for those of una wey dey like pour insult, say that I do this here and there, you dey continue to dey black. Me, I no go relent. I say I dey with the men of God. Justice for Prophet Jeremiah. Hear am for my mouth with capital letter. Anything you wan go do, go do. Na government dey decide the end of everything. They don arrest the Ruth Matthew, e don grant bail, they don call next date for second hearing. Let's hear from them. Every other thing wey don happen, say the man of God arrest this Ruth, whatever, a cripple woman, a cripple woman, a cripple woman. The one I tell the Israel dey sing. So very soon, music go soon come outside. Oh. And Nigerian artists, musicians, they are hearing. They hear me? This cripple, they Israel dey sing or whatever. So, man, I leave all those other one. Una never see cripple wey dey carry cocaine dey travel out of the country. No, they never see. Because say na cripple now, you come come be say na innocent. No, they never see. Wey be say words go join town and man, you dey want to talk or whatever. Some Igboris from Kenya wey never know their stress sef. Open mouth sef, say they wan talk. They talk about people say English or whatever. You wey dey even dey comment for the comment section, you don't even check your English. E correct. Your English correct. But the way you say you go school, go dey insult another person, your English correct. You dey tell me say why me do video to dey say, okay, me go talk about the disability of Ruth Matthew. When I do video, so you not blast me on my own, I die. Na normal word, everybody get right to your opinion to take talk. Me go always talk to back up the men of God. I so much believe say if any man of God fuck up for the public, like the other one wey fuck up for airport, tie 54 stick of igbo for waist, say they travel, they go Kenya. So make I just tell una. As I touch, na God don judge the day. Who go die on Tuesday, go die on Tuesday. If you not die this week Tuesday, go die next week Tuesday. And if you not die for morning, go die for morning, for afternoon, or for evening, or for die, or for night. You dey hear that I tell you so? Abi una no know say na disabled people na dey take dey carry gun, carry everything na. Una no know. Many, many things like that. So because they dey use Ruth take dey use disabilities and the rest. Man, I no, in short, I no wan just We don't want just talk. Oh. Those of una wey be say they smart when I look on una profile, say una based on the Western world and na surety business now na they do for the streets of the Western world. Una no get una own house, papa, mama sell property, borrow money from Lapo, they send you go abroad. Then your own family house. Sell family house. Then the next thing, you never still build am back. You dey come dey talk anyhow. You dey come dey talk anyhow the matter. Nigeria favor you, na your papa and mama sell family house sell you. You dey go abroad now, dey do surety, tissue paper business. Wey oyibo people take dey blow nose. You fit dey open your dirty mouth dey talk for the Western man land. You, the way you dey piss for anywhere you see for Nigeria here, where you see grass, you dey fit dey piss anyhow for the Western world, for the country where you dey. Now, see say not be everybody na the abroad fit, the Western world life fit. Not be everybody. You dey hear me so? If e no good for your body, quit, come back to Nigeria. Some of us wey even dey present now, our life better pass una. Una no know wetin dey ground here. Wetin una dey see for camera different. Here and there. I believe on practical. Keke dey here, una go drive. Keke, una come back, make we give una keke balance and take. Bank go give una keke balance and take. 1.8 from Wetland. Idiot dem wey be say una no know una sef. And for you useless Cassie, make I tell you, the phase two of this video, dey come meet you with this thing. But learn not to dey talk indirectly. When you wan talk to me, mention my name, MC. Ladies and gentlemen, Yagbeshare. Put my video the way you take dey put am. Put any curse, then I go return back to you curse. Because me and you know say, na me and you be the real shrine. You dey hear me? Me and you na be the real shrine. Dey hear me? You be juju, eh? As you call yourself juju, say the name of your juju na Apostle Cassie, eh? Me, I be deity for where you dey. You go know say na man na you meet. When you know where, so whatever, you know say only you dey cage yourself. Na here they invite you for Alaka here for one short program. Before your arrest, why you no go that short program? You wan form busybody, you come escape the short program. You tell us say you no come Alaka, the beat wey you for take. I for turn you. I for turn you. Open mouth dey bla bla bla. You dey hear me so? So no be to talk, no be to talk. We believe on practical. Whatever video I have posted is something I personally took my leg to go and meet the ICT media in the church of Prophet Jeremiah, and I was given an asset to just collect whatever I wanted. If you call yourself man say you be blogger, no dey sit down one corner of your room wey be square meter, then dey brief video, dey come outside, dey talk for wetin we post or other people post. You come dey collect fact from there, take dey analyze. You dey hear wetin I dey tell you so? No dey do am. Waka, Delta State here, na here we dey. So for that reason, we dey always dey investigate on our own. If anything happen for Delta State, we dey waka dey go the place. You dey hear me so? That barber wey barb your hair so, will be arrested in 7 Eke market day. Yes, so that barber, that barber, you go barb that your rat hair. You Apostle Cassie, see. Not that say poverty don dey worry you. Poverty, e don dey worry you. See everything don dey do this. Eh? You dey see yourself. Oh, I don't know how I wan even qualify you to be. Eh? Charlatan. Na you be the original charlatan wey profess dey talk so. Yes. Eh? Cassie. Na you be the original charlatan. You don't know yourself at all. Your foolishness, e don mature to an extent, eh? Nobody wan come even carry am with you again. Na only you come dey use am dey fool yourself. I pity for your church member wey dey even dey follow you. I so much pity for your church members wey dey follow you. If only dem know say the man of God dey talk to them, na psychoco, na mad person. Wey the brain don skip. If dem know say you be mad person, eh? Dem for no dey even dey take time dey do this. Very soon you no go dey see member for your church. Cassie, na you I dey talk to. The apostle of Satan. Una wey be member of the church, make una go read the comment section. Una go, una go see. Una go see una pastor, una go run leave am. Una go see am. Abi e dey date una for the church sef. Eh? That one wey Cassie wey wan use soapy kill himself. I wonder the woman wey dey even open leg for this idiot to sleep with her. This one so. This thing na to do papa, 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 papa. Go learn Yahoo, boys for Benin go blend you enter HK. Abi you no know? God no call you. God no call you. Na you call God. And even when you call God, God put you earpod. Earpod for ear, still block you, still block you. He no still answer you. Force yourself enter. Your doom, e no far again. Your doom is here. Ekpa, kolo, no iberibe, no fa fari yaga yaga tutu. Idiot, idiotic, idiotic charlatan. Ekpa.